Moin alleguer, dat hei ass e klengen Erklärvideo wéi den LuxRP Yachtiwwerfall funktionéiert. Wéi dir gesitt sinn ech hei schon an engem Boot, dat ass tatsächlech och dat eenzegt wat een sou wierklech als Viraussetzung brauch fir dësen Iwwerfall iwwerhaapt starten ze kënnen. Mir empfehlen häerzlech och eng Schosswaff matzehuelen, firwar gesitt der elo gläich. Fir d'éischt musse mer awer bei déi léif Persoun hei goen op der Kaart. Op der Kaart ass dës och eigentlech markéiert, dat ass elo hei nach net gemeet, mee dat ass op jidde Fall hei. An de gudden Här, dat ass de Patrick Meyer. Dësen Här erzielt eis elo eng kleng Geschicht, firwat mir sollen de Jachtiwwerfall maachen a mir kënnen dee Jachtiwwerfall dann iwwert deen heite Knäppchen starten. Genau, dat Ganzt start dann, mär kréie gesot, et geet lass a mär kréien de, mär kréien d'Yacht op der, um Navi markéiert. Mär sëtzen eis erëm an eist Boot, oder probéieren dëst op d'mannst, an dann fuere mer bei d'Yacht. Där gesitt ënnen lénks um Navi, déi ass rout markéiert. Sou. Bei der Yacht ukomm, ass Virsicht gebueden. Mär sinn nämlech net alleng. Hei sinn, wéi de Patrick Meyer eis dat och schonn erzielt huet, nämlech Waachen ënnerwee. Déi kënnen eis och schonn am Ufank stéieren. Dowéinst huelen ech hei mol preventiv d'Schosswaff an de Grapp an ech entsécheren déi och. Wat mär elo musse maachen, ass dës Motoren hei ausschalten, wéi mer dat och scho vum Här gesot kruten. An domat fänke mer elo un. Dofir musse mer hei e klengt Minigame maachen, wou mer hei dëst Ganzt mussen entbannen. Sou, soubal den éischte Motor aus ass, kritt d'Police eng Alerte. Dat heescht, ab elo ass d'Police informéiert, dass hei en Iwwerfall leeft. Elo muss et also séier goen. Déi Motoren hei, déi kënnen och parallel vu puer Leit ausgeschalt ginn. Sou geet dat Ganzt méi séier. Ëmmer awer och e Bléck drop behalen, ob net iergendee vun de Wachen hei eragestiermt kënnt an eis wëll ofschéissen. Genau, wéi der gesitt, passéiert net allze vill, wann een dat heiten net hikritt. Et muss een ebe just frësch maachen. Sou, d'Motoren sinn elo aus. Mir gesinn, mir kréien eng Meldung, d'Sécherheetssystemer sinn desaktivéiert. Mir kënnen elo mam Ausrauben ufänken. Virdrunner awer musse mer déi Waachen hei lassginn, soss ginn déi eis gehirlos op de Stiwwel. Et ass och Virsicht gebueden, dass mer eis selwer net verletzen. Sou, ass de leschte Guard hei neutraliséiert, kann et un d'Ausraume goen. Duerfir ginn et hei u sech verschidde Méiglechkeeten, et gi e puer Plazen, déi ee kann ausraumen. Als éischt, wa mir mam A duerch d'Géigend kucken, gesi mir iwwerall esou e puer Punkten. Dat sinn einfach sou kleng Lootspots, déi mer ëmmer kënnen ausraumen. Déi sinn duerch d'ganz Schëff verdeelt. Do kënne mer och decidéieren, wéi vill mer dann vun deenen huelen. Mee jo, natierlech wëlle mer esou vill wéi méiglech opknacken. Och hei gëllt erëm, wann een zu méi ass, geet dat natierlech méi schnell. Den interessanteste Raum op der ganzer Yacht ass awer definitiv deen heiten. Hei stinn nämlech ëmmer zwee Charioten an wa mer Gléck hunn, dat hat mer elo an dësem Fall net, kann och tatsächlech hei op deene Charioten Gold drop leien. Dat huele mer genau sou mat wéi d'Suen hei, einfach mat mam A drop kucken an dann ufänke mat ausraumen. Zu gudder Lescht gëtt et hei op der Yacht och nach e Bonus-Loot-Spot. Dee befënnt sech hei op der Bréck, direkt um Steierrad. An mir mussen duerfir awer e relatiivt, jo, soe mer, nee, komplizéiert ass et net all ze vill, mee een bësse méi usprochsvoll Minigame maachen. Dir gesitt, sou einfach ass dat net. Ech probéiere mech elo un deem. Dir kënnt dat och sou oft maachen, wéi der wëllt. Dir braucht eben da just méi laang. Sou, ech si frou, dass ech schneide kann. Dat huet nämlech e bësse gedauert. Genau, da gëtt dat Ganzt ausgeraumt a mir kréien en Item, nämlech e Luxury Finish. Dat huet am Moment nach kee Bild. Dat kënne mer herno op eis Waff vun der Wahl maachen, fir dës méi schéin ze maachen. Oft gëtt déi dann, also kritt déi da sou gëllene Skin. An wéi gesot, dat ass e Bonus-Item. Richteg vill Wäert huet dat net. Ebe just, also de Wäert gëtt sech nëmmen doduercher, dass een et nëmmen hei op der Yacht kritt. Genau, dat ass u sech vun de Lootspots alles gewiescht. Dat ass alles hei ze huelen. Dee Loot muss natierlech herno verschafft ginn. Dat, wat aus Gold besteet, muss ageschmolt ginn. An u sech kënne mer dann och vun hei verschwannen. An dat Ganzt sollt net esou einfach ginn, well dat hei war elo einfach. D'Police gouf wéi gesot alarméiert. Et ass eeben elo keng Police hei, mee am Prinzip wëll déi eis natierlech och an Handschelle gesinn. Jo, ech denken dat hei huet den Yachtiwwerfall relativ gutt erkläert. Ech soen iech Merci fir d'Kucken a wënschen iech vill Spaass bei ärem Iwwerfall.